Yatiyäwinakampis sarantakipuniñäni. Jisk'a ukhamaraki Tantillo empresarios, jilat kullakanaka, khitinakatixa municipio akax pachpa provincias markanakansa lurt'apki, akaxa kunaymani kisunaka sañäni, jan ukasti kuna ch'arkinakatsa, kunaymani jupanakaxa lurt'asipxaraki. Jupanakaru ch'amanchatani jichhaxa universidades utanakata, instituciones ukhamatwa amtawayapxaraki gobernación tuqitxa. Programa Departamental de Fortalecimiento a las MYPES, La Paz markata, jichha chimpunt'ataruxa, sarantayataniwa jichha marata, kawkhantixa ch'amanchatäkani jisk'a, ukhamaraki tanteo empresanakaru, pachpa markana irnaqirinaka. Jichha marawa qallantasinixa 1 millón de bolivianos qullqimpi. Amtawisti juk'ampi ch'amanchañataki productivo tuqiru, ukhamata juk'ampi jiltapxañapatakixa, sasawa gobernador Félix Patzi irpirixa akhamata arst'awayaraki. Nanakaxa amtapxtwa, más bien mäpit sartaysna empresas mixtas sata, kamsañs mun ukaxa, ¿no? Qullqxa gobernación aptarakispa capitalatakixa y empresa privadanakax aptapxarakispa capital. Juntapksnas capital ukaw sata empresa mixta. Ukampiw sartayimunapxta taqpach rubro, agroindustria, textil, madera, turismo, ukanak tuqita, ¿no? Ojalá uk purasispa, ukatak uñt'apxawa sapa mesa de trabajo, programa presentapxta jichhüruxa, entonces, empresa privadaxa kusakiw sapxitu, a ver, mäpit trabajt'añän sasa, ¿no? Uksa tuqitxa municipio de Viacha markax waliw jallallt'awayaraki aka amtäwinakaruxa. Jupanakaxa juk'ampi uñt'äwinakampiwa jichhax sarantaña amtasipkaraki mä empresarusa tukuña. Jay uksa tuqitxa akham arst'aniwayaraki Néstor Alanoca, jefe de unidad de promoción pymes Viacha markana irpirixa. Viacha, tenemos un potencial productivo lácteo en leche, lechería y una parte en tema de quinua, en tema de artesanía, en esos rubros principalmente.